Existe un ave que puede pasar meses enteros sin tocar el suelo. Y no es una exageración. Se trata del vencejo común, un ave capaz de vivir prácticamente en el aire. Puede comer, dormir y recorrer enormes distancias mientras vuela. Lo más increíble es que puede pasar meses completos sin aterrizar. Todo gracias a su increíble resistencia y a la forma en que aprovecha las corrientes de aire. Es uno de los animales más extremos del planeta. ¿Te imaginas vivir casi toda tu vida en el cielo?